uncle matibo. Master to ek bar, ek bar hi ahi thake. Aru ajikali la chila khan tu ek saal te ek bar, ek bar pass nokuribi. Mohina hisab te pass kuribi. Poila moi khan time te tu saal te pass hua ase. Apni khan la time te tu mohina hisab te. Moi laga, moi chukra time te tu pass kuri, kuri, kuri na tu. Kuntu wala class te pass nohoi kena master khan laga office tak pass hua ase. School jabole ase, mimi, wai wai, kisim kisim kini dibo, gari cycle loi jabo, charibo, lobole jabo, aru tuition te pothabo, itu ke najana tu apni ki ase? Moi enika dise koile tu moi class 90, 100 tak moi dikhibole thaka ase. Etu para aji apni khan tu mohina hisab te pass kuribole try kuribi. Olop thakibi de. Monyakshu tu kinika thakibo na koi kena moi tu, ai, Akash te bi jabole ase. Monyakshu tak tu pongchibo tu koi kena. Rasta tu asa jama hoile tu, nichu ahibole laga sumo bhitor te ekta, ekta JCB hali kena. Aro Monyakshu laga ghor khan ke saile tu Sikkim nishina. Calendar te dikha na? Leila. Itya aha manu bi moi olop tu jani tu. To apni khan hodai puha, apni khan tu kile najanibo? Sorom ase tu eneka bi na ase. Moi ekla ase, apni khan sob hasi ase. Etu thik nai de. Jai kena moi ma ke koi. Kunba gari khan tu age jabole para nai koise aro pastor ahi kena age jabole para nai koise aro iman dangor pathor loi kena age laga tyre ke dukh pa. Aro Konyak laga pastor khan mustu hoa tu tai khan ghor te iman bhat nakhai tu. Moi bi next wala jonom te tu pastor hobo. Aro noha wana, ado Monyakshu leng ya mo nang tu. Teu mu ba, teu la, si ko ne nang mya ya ma ya yong yu ne. Ano, Yuna te ka wang, ya wang sang ye ku kai. Aro, tuma missionary lan de, Bolero sa, nye keu ya. Hey, tai khan ase. Kine hasi se? Tai khan ke jao di kina. Ewa, ye koi, nya mai sini, e, o, ngo ko ya ni. De, ngo, ngo ko ma tai.